El vestido blanco de Raquel se arrugaba bajo mis dedos temblorosos mientras sus labios rozaban los míos en la oscuridad de la suite nupcial. Andrea, siempre has sido tú, susurró con voz quebrada, como si el peso de años de silencio se liberara en ese aliento caliente. Pero la puerta se abrió de golpe y la luz cruda del pasillo iluminó el rostro contorsionado de ira de Carlos, mi mejor amiga convertida en esposa, atrapada en un beso que lo cambiaba todo. Me llamo Andrea, y en Granada, donde las calles empedradas del Albaicín susurran secretos antiguos bajo el sol implacable de Andalucía, yo había construido mi vida alrededor de un amor que nunca pronuncié. Tenía 28 años, trabajaba como restauradora en el Museo de la Alhambra, pasando horas con pinceles finos y pigmentos que devolvían vida a frescos moriscos olvidados. Mi rutina era un ritual de soledad elegida, mañanas en el taller oliendo a trementina y jazmín del jardín, tardes perdidas en las azoteas con vistas al Sacromonte, donde los gitanos tocaban flamenco hasta que el atardecer teñía el cielo de rojo sangre. Pero todo eso palidecía ante Raquel. Raquel era mi sombra, mi luz, mi tormenta. Nos conocimos a los 18 en la Universidad de Granada, en una clase de literatura española donde García Lorca nos leía versos sobre amores prohibidos que cortaban como navajas. Ella, con su pelo rubio ondulado que capturaba el sol como hilos de oro, y ojos verdes que parecían lagos de la Alpujarra, se sentó a mi lado un día lluvioso de otoño. Este poema me rompe el alma, me dijo pasando el libro con dedos manchados de tinta. Yo, con mi melena castaña siempre desordenada y mis ojos marrones que ocultaban más de lo que revelaban, asentí sin palabras. Desde entonces fuimos inseparables, compartimos confidencias en las teterías de la Plaza Nueva, bailamos sevillanas en las fiestas de la feria hasta que el alba nos encontraba exhaustas, y lloramos juntas por sueños que se desvanecían como humo de incienso en las procesiones de Semana Santa. Pero mi amor por ella no era el de las amigas. Era un fuego lento alimentado por roces casuales, su mano en mi cintura al subir escaleras estrechas, su risa vibrando contra mi hombro en el cine del Centro Lorca, que me quemaba por dentro. Lo supe una noche de verano, en la vereda de en medio, cuando acampamos bajo las estrellas con una botella de manzanilla robada de la bodega de su padre. Ella hablaba de su futuro, de casarse con un hombre bueno, de hijos y una casa con patio andaluz lleno de geranios. Yo la miré, el corazón latiéndome como un tambor de flamenco, y quise confesarle que en mis sueños, esa casa era nuestra, con azulejos pintados a mano y noches enredadas en sábanas de lino. Pero las palabras se atascaron en mi garganta, ahogadas por el miedo a perderla. En Granada, donde la Virgen del Rosario vela por las virtudes, amar a una mujer era un pecado que se susurraba en las sacristías, no se gritaba en las plazas. Los años pasaron como el Guadalquivir serpenteando indiferente. Raquel conoció a Carlos en una cena familiar, organizada por su madre en su casa de La Realejo con paella humeante y vino de rueda que fluía como ríos. Él era el arquetipo del novio perfecto, alto, moreno, con una sonrisa que desarmaba a las tías y un trabajo estable como arquitecto restaurando palacios renacentistas. Venía de una familia de conversos, católicos devotos que llenaban las misas del Domingo de Ramos con rosarios relucientes. Es el hombre que Dios me envió, me dijo Raquel una tarde en el café de Beiber Rambla, mientras removía su tazón de chocolate con churros. Sus ojos brillaban, pero yo vi la duda, el leve temblor en su voz, como si recitara un guión aprendido de memoria. Me alegro por ti, respondí forzando una sonrisa que sabía a hiel, mientras por dentro me desangraba. La boda se planeó con la precisión de una procesión cofrade, invitaciones con sellos de cera, un vestido de encaje de Almería bordado por manos expertas, y una ceremonia en la Catedral de Granada, bajo los ojos vigilantes de la Virgen de las Angustias. Yo fui la dama de honor, la confidente eterna, la que ayudaba a probar velos en la sastrería de Zacatín y consolaba sus nervios con anécdotas de nuestras locuras juveniles. Sin ti no podría hacer esto, me decía, abrazándome con fuerza que me dejaba sin aliento. Cada roce era una tortura dulce, un recordatorio de lo que nunca sería. Su familia, conservadora hasta la médula, con el padre que dirigía una ferretería en el Zaidín, y la madre que rezaba novenas por la pureza de su hija, veía en Carlos la salvación. El mío, más bohemio, padre pintor fallecido y madre profesora de baile flamenco, me había enseñado a abrazar mis sombras, pero incluso ellos advertían, cuidado, hija, el amor no siempre vence a la tradición. La víspera de la boda, nos escapamos al Generalife, los jardones de la Alhambra donde los sultanes moros paseaban con sus odaliscas. Caminamos por senderos de mirtos y cipreses, el aire cargado de azahar.
Tengo miedo, Andrea, confesó de pronto, deteniéndose junto a una fuente cantarina. Su mano en la mía era fría, pese al calor de junio. ¿De qué? Carlos te adora. Ella negó con la cabeza, las lágrimas brotando como perlas. De no ser suficiente. De que esto no sea real. Quise tomarla en brazos, borrar sus dudas con besos que prometieran eternidad, pero en cambio le conté una historia inventada sobre dos amigas que conquistaban el mundo juntas, sin hombres ni votos. Reímos, pero el eco de su risa era hueco como el tañido de campanas lejanas. El día de la boda amaneció con un sol que doraba las torres de la Alhambra como un presagio. La catedral bullía de flores blancas y velas parpadeantes, el órgano entonaba himnos que elevaban el alma al cielo. Yo, vestida de azul medianoche, sostenía el ramo de Raquel mientras ella caminaba del brazo de su padre hacia el altar. Carlos, impecable en su traje de chaqué, la miró como si fuera un milagro. Juraron amor eterno ante el sacerdote con anillos de oro bendecidos y aplausos que retumbaban como truenos. En la recepción, en los salones del Hotel Washington Irving, bailamos el pasodoble con risas fingidas, pero mis ojos no dejaban de buscar los suyos. Brindamos con cava de requena, comimos jamón ibérico cortado en lonchas finas, y cuando el flamenco estalló, palmas y taconeos que hacían vibrar el suelo, por un momento, el mundo fue nuestro. Pero la noche fue el abismo. La fiesta se prolongó hasta que las estrellas se desdibujaron en el cielo granadino. Raquel, con el rostro sonrojado por el vino y la emoción, me arrastró a la suite nupcial del hotel, pretextando que necesitaba ayuda con el vestido. La habitación era un sueño andaluz, techos de yesería arabesca, balcón con vistas al Albaicín iluminado, y una cama king size cubierta de pétalos de rosa. «Quédate un rato», suplicó cerrando la puerta con llave. Sus manos temblaban al desabrochar el corsé, revelando la piel pálida de su espalda, marcada por lunares como constelaciones. Me acerqué hipnotizada, y mis dedos reemplazaron los suyos. El silencio era espeso, cargado de electricidad estática. Entonces giró hacia mí, los ojos verdes ardiendo como brasas. «Andrea. No puedo casarme sin decirte esto». Su voz era un hilo, pero sus labios buscaron los míos con una urgencia que me dejó sin aliento. El beso fue un incendio, salado de lágrimas, dulce de manzanilla, feroz como un torbellino en las cuevas del Sacromonte. Mis manos en su cintura, la suya en mi nuca, y por un segundo eterno fuimos libres. «Te amo», murmuró contra mi boca. «Desde siempre. Eres mi alma, mi granada secreta». El mundo se detuvo, mis años de silencio se rompieron en un sollozo ahogado. La besé de vuelta con toda la pasión reprimida, con el dolor de bodas ajenas y noches solitarias. Pero el destino, cruel como un duende morisco, intervino. La puerta cedió bajo el puño de Carlos, que había subido alertado por una sirvienta curiosa. Entró como un toro en la plaza de toros, la luz del pasillo proyectando su sombra alargada. «¿Qué demonios es esto?», rugió, el rostro púrpura de rabia y traición. Raquel se apartó de mí como si yo fuera veneno, el vestido a medio caer colgando como una bandera de rendición. «Carlos. No es». «Dios mío», balbuceó, cubriéndose con las manos. Yo me quedé paralizada, el corazón martilleándome en los oídos, el sabor de sus labios aún en los míos. Él nos miró alternativamente, la incredulidad dando paso a una furia fría. «Mi noche de bodas. Con mi esposa y su puta», escupió, las palabras como cuchillos afilados. Raquel sollozó arrodillándose a sus pies, implorando perdón con promesas vacías. «Ha sido un error, amor. El vino, los nervios. Andrea es solo mi amiga». Cada sílaba era una puñalada, yo reducida a «solo mi amiga», el secreto que había guardado ahora expuesto como una herida supurante. Carlos la levantó susurrándole algo al oído que la hizo palidecer, y luego se volvió hacia mí. «Vete. Y no vuelvas a acercarte a ella. O te arrepentirás». Salí tambaleándome por el pasillo, el eco de sus voces persiguiéndome como fantasmas. Afuera, la noche granadina era indiferente, el viento del Darro susurrando entre los naranjos, las luces del Albaicín parpadeando como ojos acusadores. Me derrumbé en un banco de piedra, las lágrimas surcando mi rostro como ríos de Sierra Nevada. ¿Cómo habíamos llegado a esto? Mi amor, que había sido un jardín secreto, ahora era un campo minado.
Y lo peor, sabía que no era el fin. Raquel me llamaría al amanecer con excusas y súplicas, y yo, tonta de mí, la perdonaría. Porque en Granada el amor es como el flamenco, apasionado, doloroso y siempre, siempre renace de las cenizas. Los días siguientes fueron un purgatorio envuelto en niebla. Regresé a mi apartamento en el barrio del Carmen, un cuchitril con vistas a la Plaza de los Jirones, donde las campanas de San Salvador marcaban las horas como latidos acusadores. No dormí, el insomnio me devoraba, reproduciendo el beso en bucle, sus labios suaves, el aroma de su perfume, jazmín y vainilla, como los patios de la Alhambra en primavera. Cada amanecer el sol se colaba por las persianas, iluminando las fotos nuestras pegadas en la pared, en la playa de la Herradura, riendo con sombreros de paja, en el Festival Internacional de Música y Danza, aplaudiendo a las bailarinas de bulerías. ¿Cómo borrar eso? ¿Cómo fingir que el fuego no había existido? Raquel me llamó esa misma madrugada a las 4, cuando el silencio de Granada es más ensordecedor. Andrea, por favor, contesta. Su voz era un gemido roto, entrecortado por hipos. Respondí contra todo sentido común, porque el hilo que nos unía era más fuerte que el orgullo. Lo siento tanto, sollozó. Fue un impulso, un error. Carlos está destrozado. No me odies. Odio era lo último que sentía, era una marea de confusión, de anhelo mezclado con rabia. ¿Por qué lo hiciste entonces?, pregunté, la voz ronca de llanto contenido. Silencio largo como el eco en las cuevas de la Piedra del Caballo. ¿Por qué? Porque contigo todo es real. Con él es un sueño que no controlo. Colgué, incapaz de más verdades a medias. Pero su confesión se clavó en mí como un espino de olivo. La ciudad parecía conspirar contra mi paz. En el taller del museo mis manos temblaban al restaurar un panel de azulejos nazaríes, derramando azul cobalto como lágrimas. Mis compañeros, ajenos al drama, bromeaban sobre la boda. ¡Qué fiesta, Andrea! Raquel ya es dueña de casa. Reía con muecas, por dentro me desmoronaba. Una tarde en el mercado de San Agustín, la vi, empujando un carrito con frutas frescas, el pelo recogido en una coleta desaliñada, el anillo brillando como una cadena. Nuestros ojos se cruzaron entre los puestos de especias, ella palideció, dejando caer una bolsa de naranjas que rodaron por el empedrado como bolas de fuego. Corrí hacia ella, instinto puro. No puedo verte así, murmuró, pero su mano buscó la mía, un roce fugaz que electricó el aire. Hablamos en un rincón sombreado, bajo un toldo de rayas rojas. Carlos quiere terapia de pareja, confesó, retorciendo el delantal del vendedor de aceitunas. Dice que fue mi culpa, que lo provoqué. Pero Andrea, no puedo dejar de pensar en ti. Su vulnerabilidad me desarmó, quise abrazarla, prometerle un mundo sin juicios, pero el peso de la realidad nos aplastaba. Tu familia, Raquel. Tu vida. ¿Qué hay de eso? Ella negó, ojos llenos de tormenta. Mi familia me mataría. Mi padre con su rosario y sus sermones sobre el honor andaluz. Y Carlos, él sabe cosas. Cosas de nosotras, de aquellas noches en la universidad cuando nos escapábamos a la Chana a bailar hasta el alba. Mi estómago se revolvió. ¿Sabía? ¿Desde cuándo? El secreto que había guardado no era solo mío. Recordé fragmentos, una carta que escribí borracha en una noche de San Juan, arrojada al fuego pero quizás rescatada, fotos en mi teléfono que ella había visto, borrosas pero incriminatorias. Me chantajea sutilmente, admitió Raquel, voz baja como un secreto de confesionario. Dice que si lo dejo lo cuenta todo. Que arruinaría mi reputación, la de mi familia. Chantaje. La palabra era veneno, un eco de las intrigas palaciegas de los reyes católicos. PHNN bulló en mí, Carlos, el hombre perfecto, revelado como un tirano disfrazado de santo. Pero también miedo, porque en Granada los chismes viajan más rápido que el viento de levante, y un escándalo así nos hundiría a ambas. Intenté alejarme por supervivencia. Me sumergí en el trabajo aceptando turnos extras para catalogar manuscritos en la biblioteca de la universidad, rodeada de tomos polvorientos que hablaban de amores truncados en la poesía de los romanceros. Salí con amigas de la facultad, María, la ceramista del Sacromonte, y Lucía, que cantaba coplas en las cuevas, bebiendo rebujitos en la plaza de toros hasta que el amanecer nos encontraba roncas de risas.
Pero ninguna de ellas era Raquel, sus toques eran amistosos, no incendiarios. Una noche en un tablao flamenco de Zambras, vi a una bailarina con ojos verdes que me recordó a ella, y el cante hondo me partió el alma. Ay, mi amor traicionero, que me dejas en la orilla del río. 2 semanas después, el conflicto estalló como una tormenta de verano. Raquel apareció en mi puerta al anochecer, empapada por una lluvia torrencial que azotaba los tejados de tejas árabes. Se acabó, jadeó, cayendo en mis brazos. Le dije que no puedo seguir fingiendo. La arrimé adentro secándola con toallas bordadas por mi madre, mientras el vapor de la infusión de manzanilla llenaba el aire. Contó todo, la pelea esa mañana, Carlos gritando sobre degenerados y pecados contra natura, amenazando con llamar a su padre. Ella, en un arrebato de valor, le tiró el anillo a la cara y huyó. Ven conmigo, le supliqué, el corazón latiendo como un ole de flamenco. Pasamos la noche hablando, acurrucadas en el sofá con vistas a las luces titilantes de la ciudad. Sus confesiones fueron un bálsamo, amores juveniles con chicas en el internado de Málaga, reprimidos por la culpa católica, su pánico al altar, viendo mi rostro en la multitud como un faro. Eres mi libertad, Andrea. Mi verdadera boda fue esa noche, aunque el mundo no lo sepa. Pero la euforia fue efímera. Al alba, un golpe en la puerta nos congeló. Era Carlos con ojos inyectados en sangre y un sobre en la mano. Firma esto, exigió, irrumpiendo como un vendaval. El sobre contenía papeles de divorcio prematuro, pero también fotos, yo y Raquel en la playa, abrazadas de forma inapropiada, un email mío de hace años, borracho de sangría, declarando mi amor. ¿Cómo?, balbuceé. La confianza es un lujo que no mereces, escupió él. Raquel se interpuso, voz firme por primera vez, déjanos en paz, Carlos. No te quiero. El río, amargo como aceituna verde. Tu familia lo sabrá. Mi abogado ya está en marcha. Serás la vergüenza de Granada. Salió, dejando un silencio sepulcral. Raquel se derrumbó, sollozos que sacudían su cuerpo como terremotos. La abracé jurando protección, pero el pánico me roía, ¿y si su padre, el devoto, la repudiaba? ¿Y si la mía, mi madre con su corazón de gitana, no entendía? Llamé a un amigo abogado, un viejo compañero de la uni que conocía los vericuetos de la ley en Andalucía. Podéis demandar por coacción, dijo, pero el proceso sería largo, público, un escarnio en las tertulias de las vecinas. Esa noche, mientras Raquel dormía en mi cama, plácidamente por fin, yo velé su sueño, trazando mapas mentales de escape, huir a Madrid, donde el amor libre respira más fácil. ¿O enfrentar el toro de frente como en las ferias? El clímax llegó una semana después, en la fiesta de la Virgen de las Angustias, cuando las calles se llenan de faroles y promesas. Raquel insistió en ir, para demostrar normalidad. Caminamos por el Paseo de los Tristes, el Darro murmurando secretos a nuestros pies. Pero en la plaza, bajo los balcones engalanados, la vimos, su madre, con el rostro demacrado, flanqueada por tías con mantillas negras. «Hija mía», clamó abalanzándose. «¿Qué has hecho? Tu marido nos lo contó todo. Eres una deshonra». La multitud murmuraba, ojos curiosos como cuervos. Raquel se irguió, tomándome la mano ante todos. «Madre, la deshonra es fingir. Andrea es mi amor. Siempre lo ha sido». El silencio fue ensordecedor, luego un murmullo de escándalo como olas rompiendo en Motril. Su madre se desmayó auxiliada por extraños, yo arrastré a Raquel lejos hacia las sombras del albaicín. «Lo has hecho», exclamé, mezcla de terror y orgullo. Ella lloró, pero con alivio, no más secretos. Llamamos a mi madre, que llegó como un torbellino de faldas rojas, abrazándonos con la fuerza de una bailaora. «Mis niñas», dijo, «el amor no pide permiso». Pero el precio se cobraba, llamadas de la familia de Raquel, cortadas como hilos, Carlos demandando pensión por daños emocionales. En las noches los sueños me atormentaban, visiones de Raquel volviendo a él por presión, de mí sola en las ruinas de la acera del casino. El escándalo se extendió como reguero de pólvora por Granada, esa ciudad de murallas invisibles donde un susurro en el zacatín llega al Zaidín antes del mediodía. Las vecinas chismorreaban en las coladas de los patios, los compañeros del taller me lanzaban miradas compasivas o acusadoras, y en el supermercado de El Corte Inglés, una caja registradora pitó como un veredicto.
Pobre Raquel, casada con un santo y enredada con su amiga, hoy una vez, y el puñal se hundió hondo. Pero en medio del caos, nuestro amor floreció como un rosal silvestre en las grietas de un muro nazarí, frágil, pero tenaz. Raquel se mudó conmigo, convirtiendo mi apartamento en un refugio andaluz. Colgamos colchas de granada en las paredes, llenamos las macetas de albahaca y romero del mercado de las Tomasas, y cocinábamos gazpacho en tardes perezosas, riendo de anécdotas pasadas mientras el sol se ponía sobre la Sierra Nevada. Sus besos ya no eran robados, sino regalos diarios, suaves al despertar, con sabor a café solo, intensos al atardecer, desde el balcón con vistas al río. «Eres mi hogar», me decía, trazando círculos en mi palma con el dedo, y yo creía en milagros, en que el amor podía domar a los dragones de la tradición. Pero los dragones rugían. La familia de Raquel nos bombardeó con ultimátums, cartas de su padre, garabateadas con tinta temblorosa, invocando el honor y la Biblia, visitas de su hermana menor, una adolescente confusa que lloraba por la familia rota. Carlos, el villano convertido en mártir, inició un juicio por difamación, alegando que nuestras relaciones ilícitas habían destruido su matrimonio. El abogado nos advirtió: necesitamos testigos. Pruebas de su manipulación. Raquel testificó en privado, voz firme al recordar las noches de presión, las amenazas veladas durante cenas con su familia política. Yo aporté los emails, las fotos que él había usado como arma. En las audiencias en el Palacio de Justicia de la Plaza Nueva, nos sentamos juntas, manos entrelazadas bajo la mesa de madera pulida, mientras el juez, un hombre de bigote cano y mirada escéptica, escuchaba relatos que sonaban a telenovela de sobremesa. La prensa local olfateó sangre, un artículo en Ideal titulado «Escándalo en la catedral», la novia que cambió al novio por la amiga, con fotos borrosas nuestras en la procesión. Las redes ardían, hashtags como Amor Prohibido Granada nos convertían en protagonistas involuntarias. Algunos nos apoyaban, mujeres de la Asociación LGTB de Andalucía, que nos enviaron flores y mensajes de solidaridad, otros nos lapidaban con insultos medievales. Una noche pintaron mariconas en mi puerta con aerosol rojo y Raquel, al verlo, se echó a llorar no de miedo, sino de rabia. No nos doblegarán, juró, y limpiamos juntas transformando la herida en arte, una mano morena pintada al lado, símbolo de resistencia. El punto de quiebre llegó en Navidad, cuando las luces de la puerta de Elvira parpadean como estrellas caídas y el turrón endulza las rencillas familiares. La madre de Raquel solicitó una reunión, en un café neutral de la Carrera del Darro con el río como testigo mudo. Llegamos de la mano, yo con un jersey de lana tejida por mi madre, ella con un pañuelo de Manila que ocultaba sus ojos hinchados. La mujer, envejecida 10 años en meses, nos miró con una mezcla de dolor y resignación. «Hija, ¿es esto lo que quieres? ¿Arrojar por la borda tu vida por esto?» Raquel apretó mi mano hasta doler. «Madre, esto es mi vida. Andrea no es esto, es mi todo». Silencio pesado, roto solo por el goteo de la fuente cercana. Luego un suspiro: «No lo entiendo. Pero si te hace feliz. Reza por mí». No fue perdón pleno, pero un armisticio. Lágrimas compartidas, un abrazo torpe y la promesa de una cena futura, con mi madre invitada para equilibrar la balanza. Carlos perdió el juicio en febrero, cuando las nieves cubren las cumbres del Mulhacén y el frío cala los huesos. El juez dictaminó coacción emocional, ordenando una indemnización que él pagó a regañadientes, mudándose a Sevilla con la cola entre las piernas. «Libres», exclamó Raquel esa noche, abriendo una botella de fino de Sanlúcar en nuestra terraza. Bailamos un fandango improvisado, descalza sobre las baldosas frías, riendo hasta que el alba nos sorprendió. Pero la libertad tenía sombras, Raquel soñaba con represalias, yo con el rechazo sutil de viejos amigos que cruzaban la calle al vernos. La psicóloga que consultamos, una mujer sabia de Córdoba, con oficina llena de libros de Federica Montseny, nos guió por el laberinto del trauma. El amor propio es el primer voto. La primavera trajo renacimiento. Plantamos un jardín en el azotea, rosas damascenas como las del Generalife, lavandas que perfumaban nuestras mañanas. Raquel empezó clases de cerámica en el taller de María, moldeando vasijas que contaban nuestras historias en curvas y grietas. Yo, promovida en el museo, lideré una exposición sobre amores en la poesía andalusí, versos de Inzambrat que hablaban de belleza sin género, de pasiones que trascienden carne.
En la inauguración, bajo los arcos del Patio de los Leones, pronuncié un discurso que era para ella: en Granada, el amor es un jardín secreto, regado con lágrimas y besos robados. Pero cuando florece ilumina palacios enteros. El clímax inesperado irrumpió en junio, durante la Feria del Corpus, cuando las calles se visten de faroles y el aroma de churros impregna el aire. Estábamos en la caseta de los amigos gitanos del Sacromonte, bebiendo fino y aplaudiendo a un cantaor que desgarraba bulerías de desamor. De pronto Carlos apareció, ebrio y demacrado, con ojos de poseído. «Tú», gritó, señalándome entre la multitud. «Me lo quitaste todo». Empujó mesas derribando jarras de rebujito y se abalanzó hacia nosotras. El pánico fue un relámpago, vi su puño alzado, el rostro contorsionado. Raquel se interpuso gritando «basta», pero yo la aparté, el instinto protector ardiendo. «Vete, Carlos. Ya perdiste». La multitud intervino, palmas que se convirtieron en barreras humanas, un gitano fornido que lo inmovilizó. La policía llegó, luces azules danzando como fuegos fatuos, y se lo llevaron esposado, murmurando maldiciones. En la comisaría declaramos: agresión, acoso persistente. Fue la gota que colmó el vaso. Al día siguiente su familia lo internó en una clínica de Málaga para tratamiento. No sentimos triunfo, solo alivio amargo como tragar corteza de olivo. Se acabó de verdad, susurró Raquel esa noche enredada en mis brazos bajo las sábanas. Ahora, solo nosotras. El verano nos regaló paz. Viajamos a la Alpujarra, durmiendo en cuevas blancas de Capileira, caminando senderos donde el eco de nuestras risas se perdía en barrancos. Allí, bajo un cielo tachonado de estrellas, le propuse matrimonio, no con anillo de oro, sino con un azulejo pintado a mano, grabado con «para siempre, mi Alhambra». Ella lloró, aceptando con un beso que sabía a miel de la Alpujarra. No hubo ceremonia grandiosa, solo nosotras, mi madre como testigo, en un registro civil discreto de la Plaza del Carmen, seguido de una cena en Beiber Rambla con paella y cava. Hoy, un año después, Granada nos ha acogido de nuevo. Raquel enseña cerámica a niños en el barrio, yo curo reliquias en el museo. Su madre nos visita a veces, trayendo dulces de la conventual, y hasta asiste a nuestras cenas, aprendiendo a ver más allá de los rosarios. No todo es perfecto, hay noches de dudas, ecos de juicios pasados, pero nuestro amor es un río profundo, como el Genil, sereno en la superficie, vigoroso debajo. En las tardes paseamos por el Albaicín, manos entrelazadas sin miedo, y el viento nos trae promesas de Lorca: verde que te quiero verde. Porque en esta ciudad de palacios y pasiones, hemos aprendido que el verdadero escándalo no es amar a quien el mundo rechaza, sino negar el latido de tu propio corazón. Y en ese latido encontramos no solo romance sino redención, para nosotras, para las sombras que fuimos, para el jardín que al fin florece libre.